tervist , head kuulajad . eetris on Ärikäigu juba kahekümne teine osa . saadeti öösel korral Berta Kortfelder ja Kert Aasalu . ja tänaseks on meiega liitunud rulatajad ning ettevõtjad äh, . Kristel Laurin , tervist . tere . ja Dmitri Kolkin . tervist . Nemad juhivad siin ettevõtet Kruuvigrupp , mis tegeleb sellise huvitava alaga , et nad on spetsialiseerunud rulaparkide ehitusele . võib-olla alustuseks sellest , kuidas te üldse ise päris rulatamise juurde jõudsite ? ma alustan siis äh, . olin väike poiss , umbes kümme-üksteist aastat vana ja nägin tänava peal suuremaid kutte hüppamas ja trikitamas ja see kind of kuidagi hakkas väga huvituma . ja siis ma hakkasin küsima ema käest , et kuule osta mulle rula . aga kuna emal oli natukene raske tol hetkel finantsiliselt , siis ilmselgelt seda ma kätte nii kohe ei saanud . aga umbes paar aastat hiljem ma sain endale siukse ühe spetsiifilise töö , töö , millega ma saingi teenitud esimese raha ja ma ostsingi endale tol hetkel Giacomelli sport , oli siuke draakoni logo , logoga rula ja , ja siis ma sattusin skateparki ja hakkasin vaikselt nagu õppima . minul läks sarnaselt , ilmselgelt olin ma väike tüdruk , nägin tänaval mingit tüüpi rulaga sõitmas , mind lummas see vaatepilt täielikult . see tundus kuidagi nii vaba ja teistmoodi ja , ja kuidagi see väljendus nende poolt oli nii kihvt , et ma olin lihtsalt nii lummatud ja ma pidin saama selle asjaga tegeleda . et minu lapsepõlvesportlik taust oli varem ballett ehk siis väga siuke tüdrukulik lähenemine asjale see on väga distsiplineeritud spordiala , et et rulatamise puhul mind just võlus see , et see on siuke individuaalne ja eneseväljendus on vaba ja teed seda sõpradega vabas õhus ilma konkreetse valveta ja ja oled nagu omaette . et, et nii see alguse sai ja ja mingi hetk rulapargis saime sõpradeks ka mina ja Dmitri ja ja sellest on möödas , ma ei mäletagi , kui palju aastaid , aga aga meie ühine taust on siis rulatamine . sina oled vist tegelenud ka professionaalselt rulatamisega , olnud , oled olnud meister . jah , see armastus oli nii sügav ja tugev , et ma ei suutnud mitte millegi muule keskenduda rahulikult kui ainult rulatamisele . ehk siis mingi hetk tasus pühendumine ära ja te tekkis teadmine , et ma olen tegelikult sõitmisel teistest tüdrukutest kõvasti palju parem . Eestis ei tekkinud mitte ühtegi konkreetset vastast , kellega oleks üldse nagu põnev mõõtu võtta ja siis kuidagiviisid teed mind Soome ja üpris kiiresti tekkis ka Soomest ülevaade , et ka tegelikult seal ei ole mitte ühtegi adekvaatset vastast , kellega saaks nagu mõõtu võtta ja nii juhtuski , et ma käisin siis kuskil neli või viis aastat Soomes võistlemas . Soome meistrivõistlustel iga aasta ma võitsin pika puuga ja , ja nii see nagu läks , et kui ma kuskil olin üle kahekümne , siis ma nagu otsustasin , et okei , et selle, selle Soomega me oleme nagu rahu saavutanud , et siin ei ole mitte midagi teha ja, ja tegelikkuses mul on kahju mõneti sellest , et tolleaegsed teadmised ja , ja ka võimalused ei olnud sellised , et , et minna laiemalt Euroopasse . ma küll käisin Euroopa meistrivõistlustel , aga ma läksin sinna natukene liiga hilja , et äkki ma olin kuskil kahekümne ühe või kahe aastane , kui ma sinna võistlema läksin ja seal juba oli tase üpriski kõrge , see toimus Šveitsis äh, ja , ja seal tüdrukuid vist oli , oli kas mingi viisteist , kuusteist või kakskümmend , midagi taolist , aga seal oli juba näha , et ma olen nagu allpool ja , ja mu huvid olid , olid tol hetkeks natukene nagu, ka äh, muutunud ja , ja sihuke materiaalne ja täiskasvanud äh, elu lõi sisse , et äh, ma ei tegelenud sellega enam nii täiskohaga , et äh, minust selles mõttes professionaalsed rulatajad maailma mõistes ei saanud , aga , aga minu harrastuste juures , kui ma võistlemas käisin , siis tavaliselt tegin tüdrukutele teistele pähe ja aga nüüd , kui Kruvi nagu osutati kaks tuhat kuusteist . jah . et kuidas te siis jõudsite nii-öelda Rulapargis selle osutamiseni , millega te seal vahepeal tegelesite nii-öelda ? see lugu on ka põnev . et meil tehti Tallinnasse siuke keskus nimega Kruvi keskus , mis oli siis äh, rulapark , slash sünnipäevade pidamise keskus . see kontseptsioon oli selles mõttes natukene sassis , et et rulaparki siuksed harrastajad ja sünnipäevapidavad lapsed kokku panna . see oli meeletu konflikt ja me siis sõitjatena Dmitriga raputasime pead , et oi-oi-oi , oi, et et seda keskust kahjuks nagu varsti alles ei ole , kui see samamoodi jätkab , sellepärast et noh , iga asi on ju jätkusuutlikkusele noh tuginev , et siis me Dmitriga koos panime pead kokku , et mis me teeme ja siis läksime koputasime tolleaegsete keskuse omanike uksele ja ütlesime , et meil on nagu plaan , et võtke meid kampa , et äkki nagu saame selle keskuse koos toimima . ja pikk jutt lühidalt ongi see , et kampa meid võeti , mingi hetk me majandasime selle keskuse ka lõpuks täiesti üksinda , me korraldasime seal igasuguseid lastelaagreid , rulatrenne , isegi pitseeria panime käima jah , see oli meie esimene ühine äri ja , ja üks hetk see keskus muutus üpriski koormavaks , sest see ei olnud jätkusuutlik projekt ka olenemata meie pingutustest . ja nii me selle keskuse siis kinni panime mingi hetk koos omanikega seda otsustades ja , ja võtsime aja maha ja kindel oli see , et meil on tegelikult sellest antud valdkonnast väga spetsiifilised teadmised , mida ei oleks mõistlik nii-öelda lenda lasta või ära raisata ja natukene kuskil Muhu saarel kadakate vahel oksi lõigates , mediteerides selle mõttega , tekkiski see plaan , et okei okay, , et , et hakkame siis äh, rulaparki ehitama . tol hetkel olin mina veel selle ideega üksi , mu vanem vend aitas mind , aga üsna peagi sai selgeks , et , et päris üksi ma sellega hakkama ei saa ja pöördusin siis vana sõbra Dmitri poole , et kuule , et äkki teeme koos et nii see alguslugu sai tegelikult . jah , ütlen vahele , et äh, siis , kui meil oli see kruvikeskuse aeg äh, , siis äh, samamoodi äh, käisime seal rulaedega sõitmas , tihti tegime trenni . ja üks hetk saime ka omanikelt loa , et me võime mingisuguseid ümberehitusi hakata seal tegema nagu skatepargi osas ja . ja ma arvan , sealt see selline kogemus nagu just äh, tuli kaasa , et äh, ja andis nagu sellele ideele , mõttele nagu edasi juba selle hoo sisse ka , et tegelikult juba teadsime , kuidas enam-vähem nagu see konstruktsioon on ja kuidas see toimima peab no, . lapsele piilusime tegelikult päris tihti rulaparkide konstruktsioonide alla ka , sest sest pargid olid kehvas seisus , tol hetkel ehitati ainult vineer , vineerist neid parke ja ilmselgelt meil oli nagu noh , minul vähemalt isiklikult , et okei okay, , et kuidas see asi siin püsti seisab , mis on nagu kandvad seinad , mis on seal nagu vineeri all , et kuidas selle saaks korda teha ja noh , see mõte sealt niimoodi arenema hakkas , et me kumbki , tähendab , me mõlemad oleme sellised , hüppame pea ees vette , vaatame , mis saab ja küll me kunagi hakkama saame , et asja oma selgeks õppima , ära teeme , et nii see tegelikult alguses on saanud täiesti . aga kas seal mingit sellist nii-öelda kriitilist tõuget ka on , et nagu kurat , ei ole ühtegi korralikku parki , kus sõita või midagi sellist . muidugi , et see , see , et me saame täna neid parke ise disainida ja , ja neid tingimusi luua , see , see on number üks väärtus , mis , mis alguses panin need asjad kõik tööle , jah . et meil disaini poolega tegeleb Dmitri ja , ja noh , see on tema täielik pärusmaa ja mängumaa , et kui ta disaini valmis saab , siis me koos vaatame , mis üldjuhul , mis , mis sellest teha annaks veel edasi ja küsime ka tagasisidet kohalikelt harrastajatelt ja see disainimine on nagu suur protsess selle asja juures , see ongi tegelikult kogu asi , asja nagu alus . et me müüme nagu mõnes mõttes teadmist , mismoodi need rulapargid peaksid olema disainitud , et nendes oleks nagu põnev sõita uh, . Aga kui te panite seda kruuvit püsti ja see on , see on väga spetsiifiline nagu valdkond , rumaparkide ehitamine , et kas teil ei olnud kordagi seda hirmu , et noh , Eestis ongi hästi palju mingeid vineerilobudikke , et betoon on ilmselgelt kallim , et kas teil ei olnud nagu hirmu , et keegi nagu ei taha seda , et ? kohe kindlasti mitte , tegelikult oligi vastupidi nagu arusaam sellest , et nüüd , nüüd see aeg nagu tuleb , et mõned betoonist pargid Eestis said juba tol hetkel valmis ja me nägime , et mujal Euroopas on samamoodi neid tohutus koguses olemas , et noh , Eesti küll jõudis natukene hiljem , aga , aga see jõudis sinna , et me olime kindlad , et see betoon rula parki jõuab siia ikkagi asi ei puuduta tegelikult ainult raha , vaid pigem seda väärtust , mis ta loob haldajale ja siis kohalikule näiteks omavalitsusele , kes selle selle tellib endale . et vineerpargi puhul on tihtilugu probleem sellega , et seda on noh , kuidas ma ütlen , keeruline hallata , et seal kruvid tulevad välja , mõnikord mõni auk tekib , et siuksed halduskulud ja on kõrgemad ja , ja see vineerpark vajab suuremat tähelepanu . ilmselgelt on vineerpargil ka palju eeliseid , et äh, seda saab kiiresti püsti panna , see on odavam , seda saab muuta , see ei ole siuke kohtkindel ja , ja nii edasi , aga betoonpargi eelised on see , et et haldajale on ta suhteliselt siis hooldusvaba ja kui sa selle kord sinna püsti paned , siis sa võid kindel olla , et siukse viieteist aasta jooksul on kõik enam-vähem korras ja nõuab väiksemaid siukseid hooldus , hooldustöid . ja teine asi , mis betoon annab , on see , et niisugune vormivabadus , et kui veene , vineeriga pead , sa saad sa teha suhteliselt siukseid jäikasid vorme , siis betooniga sa võid minna täiesti kumeraks , niisuguseks mingi surmasõlmedeks välja . et see on nagu selles mõttes lahe toode ja , ja tellijale või siis nagu haldajale mugav tooda . me ei kartnud , et me ei kartnud , et neid nii-öelda ei tellitaks , vaid pigem olime arvamusel , et see on suund , mismoodi see valdkond edasi areneb , kindlasti no . võib-olla võrdluseks , kui palju üldse see vineerpark nagu kestab päriselt ? seda , kui seda, seda väga ei hoolda , siis ta üpriski kiiresti amortiseerub , et ütleme nii , et viie aasta pärast nagu seal tekivad need augud ja sellised noh , väga palju nagu ebameeldivaid kohti ja ohtlikuid kohti . see ei tähenda küll seda , et ta viie aastaga ära amortiseeruks täielikult , vaid mm -hmm. pigem on , on see , on see see , et viie aasta pärast vajab seda suuremat tähelepanu , et see uuesti konditsiooni siis viia , et ta kestaks edasi , et kui seda iga aasta kevadel näiteks ja sügisel hooldada , siis selle periood võib olla väga pikk , ehk siis mingi kümme ka kümme , kümme pluss aastat . et see oleneb siin nüüd haldaja tähelepanelikkusest ja , ja, ja osalusest , et tegelikult see vineerpark on lahe asi ja, ja tubli asi , aga lihtsalt see vajab tähelepanu . Teie peamised teljed on vist kohalikud omavalitsused , on ju ? jaa , me osaleme riigihangetes ja kohalikud omavalitsused on teljed üldjuhul , jah . aga kas nagu , kas kohalikud omavalitsused on nagu aru saanud , et skateboardid ei ole nagu halvad asjad , sest kui mina olin nagu noor , siis ma mäletan mm. , et nagu oli niisugune suhtumine , et seal käivad mingid halvad lapsed ja et nagu parem mitte neid teha , sest seal on pätid ja niisugused asjad . kas see suhtumine on nagu muutunud ? väga see tundub küll , sest et tegelikult skatepark noh , mõnes mõttes tõi neid probleemseid lapsi sinna kohale , aga ikkagist kui neil on võimalus selle spordiga seal tegeleda , siis pigem see mõistus nagu hakkab neil muutuma ikkagist . nojah , see ongi see , et mis me kõrvale võtame , et tänapäeval lapsed scrollivad kuskil telonurgas onju väljas ei käi aga kui neil on loodud sellised tingimused ja nad on täiesti motiveeritud millegagi tegelema , siis mis on veel parem , kui nad vaba suhu sporti teevad . et see rulatamine ja üldse tänavasport on tegelikult üpris füüsiline tegemine , et see ei ole lihtsalt , et sa sõidad seal , sa oled nagu sportlasena nagu , sa pead olema ülivormis , ma mõtlen nagu tajus üldse , et sõita , et see ei ole lihtsalt ma ei tea , kõnnid sa rulapari selle eest tagasi , kui sa , kui sa näiteks rulaga sõidad , sul keha on täielikult töös ja , ja meel on fokusseeritud ja suunatud , et , et see on tugev sport ja tugev nagu areng ühele inimesele , mida saab üldse pakkuda . kas teil on üldse nagu konkurente sellel turul Eestis ? jah , meil on konkurente et need on peamiselt erinevad mänguväljakud ehitavad ettevõtted , kellel on endal kataloogi toodetena olemas mingisuguse tüüplahendusega rulapargid , mis siis disaini poolest ei ole kõige atraktiivsemad harrastajatele . mõnikord need mänguväljakud ehitajad võtavad ka allhankes välismaalt konkurente , et ses mõttes meil konkurents täiesti eksisteerib , aga me oleme ainukene Eesti selline ettevõte , kes on orienteerinud rulaparkide ehitamisele ja kellel on meeskond siis aasta , aastaringselt palgal . et teist sellist siin meil riigis meie teada täna ei ole . aga kui suur see meeskond üldse on , kui palju ütleme niimoodi ehitama peab aastas ? talviti me tõmbame kokku , tuumikus on meil täna neli inimest ja no circa seitse inimest jääb talvel alles , aga , aga suveperioodil me seal oleme kuskil viieteist-kahekümne ringis , et , et umbes nii . aga millega te üldse nagu talvel siis tegelete , et praegu vist väga ehitama ei kutsu ? ega meil ei ole ehitama ei kutsu , meie töömehed kindlasti praegu üheski , ühelgi ehitusobjektil lörtsi käes olla ei taha on olnud aegu , kus me oleme talvit ehitanud , kui energiahinnad olid natukene teised , siis me tegelikult kaks talve telkide all miinuskraadidega betoneerisime . kütsime kaloriferiga soojaks ja betoneerisime . Ja, jah , ja isegi , isegi short grade'iga lasime mingisuguseid püramiide ja asju , et et aga tänasel hetkel see ei ole enam ratsionaalne tegevus , just energia hinda , hindasid vaadates . et peamiselt planeerimistegevusega , et meil kontoris ikka mingid projektid liiguvad , arendustegevus toimub , valmistame ette järgmiseks hooajaks , projekteerime , et kuna meil see Gruovi on ettevõtte et nimi on meil Gruovi grupp , siis tegelikult me , meil on ka kõrvaltegevusi , mida me paralleelselt nagu ka arendame ja mille kallal töötame . et sihuke rulaparkide , tänavuspordiväljakute ehitamine on küll pea fookus , aga meil tagataustal toimuvad ka nagu muud suunad . mis need muud suunad siis on , kui küsida tohib ? noh , siin on mingil määral ka CNC tootmist ja siis on ka ärisuundi , millest ma täna siin täpsemalt ei räägiks no võib-olla nagu selle konkreetse betooniehituse osas küsiks , et kuidas see nagu selles suhtes arenes siin kahe tuhande kuueteistkümnendast aastast saati , et kas te nagu algusest peale tegite töömeestega või kuidas see on , kas te tänaseni olete ise ka , sirvate seal betooni ? seda juhtub isegi siis , kui , siis , kui on kiired ajad , objekt peab kindlaks tähtajaks olema valmis , siis ma isiklikult hüppan betooni sisse ja , hakkan <laughs> seda hõõruma . aga muidu sinna betooni juurde algusest tulime jah , niimoodi , et läksime , noh , läksime , mina , mina läksin sinna betooni kooli <laughs> . nimetame seda niimoodi . õppisin päris palju seda betoneerimise spetsiifikat ja käisin vahepeal ka siin konkurentide no, tänapäeval , tänapäevastel konkurentidel ka objektidel ehitamas . et sai nagu need kõik oskused kätte sealt . algus oli küll tegelikult meil selline , et , et me seljad vastamisi , kas siis kahekesi või siis mõned sõbrad appi kutsutuna esimesi objektide ehitasime , et see vineer või see betoon tuli meil küll hiljem , aga me alustasime peamiselt vineerparkide parandusega , et me kuna pargid olid katki , tahtsime seal ise sõita , sõbrad kurtsid , eks ole , siis me võtsime ühendust kohalike omavalitsustega , ütlesime , et näe , siin on selline probleem , et kas võib , me lähme parandame selle asja ära nagu ja uskumatul kombel inimesed olid nõus ja siis nii me käisimegi ja parandasime aga seal oli , oligi nii , et me seda kõike alguses ise tegime , et ilmselgelt meil rahalisi vahendeid ei olnud , et meeskonda kohe palgata , et see hakkaski tegelikult pihta , et me sellest , et me võimalikult palju tööd tegime ise ära , kui me enam ei jõudnud ja mahtu tuli peale , siis hakkasime kaasama kõrvalt siis inimesi juurde . milline see tööprotsess teil praegu üldse välja näeb , ütleme hankes kuni siis esimese trikini nii-öelda ? keeruline . jah . noh , juhul kui on vaja teha disaini , siis üldiselt ma teen disaini valmis , siis me vaatame tellijaga ja sihtrühmaga , kes seal kokku pandud on , et mida disainil võib muuta , mida veel teha . ja nii kui see läheb paika , siis hakkabki jõua projekteerimise faas projekteerimine saab valmis , projekt valmis ja siis juba . lubade taotlemine . noh jah , et sinna kõik vahele tulevad , need ehitusregistri toimingud . ja siis juba planeerime ehitust ja lähemegi ehitama . ehitame ära , teeme jällegi , et need kõik load taotlused ära ja lõikame linti nojah , see on see pool küll , kus me selle ehituse kokku puutume , aga riigihangete pool on ka veel eraldi täiesti kunst , et , et nendel osalemine ja nende tingimuste täitmine , need raamlepingud . et me mängime tegelikult kogu selle disainimise ja ehituse ja lindi lõikamise sees iga lepingu suhtes eraldi reeglites , millest tuleb kinni pidada , et näiteks toon näite , et kui me õigeks päevaks valmis ei saa , onju kuskil , siis me saame tuhat eurot päevas trahvi või siis noh , seal on väga palju erinevaid sanktsioone , millega tuleb arvestada , kui sa oled siukses riigihanke lepingus , et need ei ole tegelikkuses . et need ei ole ainult parkide ehitamine , vaid see on kogu lepingu täitmise protsess , et kuidas sa siis ette kirjutatud reeglites selle asja siis nagu otsast lõpuni ära viid nagu tellijale ette see lõpeb sellega , et tellija siis allkirjastab sul viimased dokumendid ja asi läheb sahtlisse ära , et see on , see on suhteliselt juriidiline protsess , kuna me tegeleme riigihangete valdkonnas . aga kas see on üldse nagu selles suhtes nii-öelda noh , muidugi ei ole see meeldiv asi , millega tegeleda , aga kas selle sihukese osa tööst nagu lükkaks pigem kellegi teise kaela , kui oleks võimalus või ? Äh, täna ei lükkaks , sest meist on saanud väga pädevad tegelased sellel alal . et äh, mõistlik on see kõik ise ära teha . ehitusjuhtimise poole pealt äh, , mis ära lükkaksid <laughs> ? <laughs> <laughs> ei teagi . noh , tänapäeval ma ise ei osale väga palju just ehitusprotsessides enam , onju mm , -hmm. kui , kui varem aga just see projekti juhtimine meil tegelikult praegu ongi juba selle jaoks nagu uus inimene ka veel palgatud ehitustaustaga , et enda pealt nagu selle asja ma nüüd lükkasin ära . võib-olla nagu võhikuna mõeldes tundub väga erinev näiteks äh, vineerpargi planeerimine , mida liigitaks võib-olla siukse kuuriehituse nurka mm -hmm. ja siis see , mis teie teete betoonpargid niimoodi võib-olla rohkem mingi sihuke maastikudisain või midagi siukest . maastikuarhitektuuri jah . maastikuarhitektuuri mm -hmm. just , et nagu kui palju spetsialiteeti üldse selleks konkreetselt vaja on , et tohiks mingit siukest asja nii-öelda ehitada . kas betooniehituseks mm -hmm. pidi koolis käima , eks ole , aga selleks , et seda nagu välja mõelda ja riik nõustuks , et okei okay, , see on hästi välja nõutud ja sul on piisav kraad olemas , et seda asja üldse nagu planeerida jah , seal on nõutud küll , et me kaasaksime oma valdkonna spetsialistid , aga ilmselgelt , kui me oleme rulapargi disaininud , siis me peame panema selle maa peale ja tegelikult sellel on suur point , sest väga paljud võivad mõelda , et näiteks vanad rulatajad , kellega nagu mõtlevad , mis seal nagu teha on . tegelikult on see , seal on palju teha , sa , sa võid puusse panna ehitusel nagu nii paljude asjadega , et see , et sa planeerid selle rulapargi maa peale ära õigetes kõrgustes , annad talle kalded näiteks vee äravooluks või siis teed drenaaži , ühendad selle kanalisatsiooniga , see vajab kõiki insenertehnilisi teadmisi ja selles osas me olemegi kaasanud enda meeskonda spetsialistid , kes selle töö ära teevad , et me protsessis ei eksiks . aga nagu ikka , tegijal juhtub ja ja elu on kirju . rääkisid näiteks sellest nagu päris nagu disainimises ka , et noh , te olete ise rulatajad , et kui , kuidas see on , et kas lihtsalt , et noh , siin võiks olla mingi rämp ja siis paneme sinna mingi teise asja et, või laa või kuidas see käib ? no see oleks päris lihtne ja siis igaüks mm -hmm. saaks seda teha <laughs> . tegelikult see ongi nii , et disainis peab alati arvestama kiirusega , mis peab tekkima nagu sellel rulatajal teatud elementi üle sõita või kuidagi takistusest nagu üle saada . et selle jaoks on vaja planeerida , et millised hoovõtud peavad olema , mis kõrgusega , mis kaldega ja , ja üldine , üldine flow , nagu seda nimetatakse pargil on ju , et inimene saaks nagu maksimaalselt ilma lisa lükkamisteta , siis seda parki sõita , ringi nagu kruiisida ja , et tal oleks äh, siuke jah äh, , mõnus nagu lõbus tunne , et ta ei sõida ühest nurka teise , siis seisab tükk aega ja sõidab tagasi , onju , aga vaid äh, tal oleks võimalus nagu ikkagist ringi liikuda ja võib-olla leida erinevaid äh, selliseid äh, kohti või äh, nurki äh, , mida , mida tegelikult äh, võib-olla isegi disainer alguses nagu ei näe , et äh, see ongi selle asja võlu , et tekitada mingisugused elemendid kõrvale nii , et inimene saaks leida mingit lisa , lisaväärtust trikkide näol nagu seal . aga kuidas te selle flow nagu leiate siis , et te ju noh ei saa seda testida enne , kui te selle päriselt nagu valmis ehitate või te teete mingi , mingi puidust maketi alt , teete seal mingi fingerboard'iga sõidate ringi või kuidas see nagu <laughs> ? see on pigem juba kogemuse teema , et kuna me siin üle kahekümne aasta rulaga sõitnud ja käinud ka välismaal ja näinud ka läbi interneti , mis parke , kuidas kasutatakse läbi video- ja nii edasi , et siis see kogemus lihtsalt aitabki nagu seda üles ehitada no, . Te enne mainisite , et te kui ta sulle valmis teete , siis te küsite tagasisidet nagu kohalikelt harrastajatelt . et kas nad võtavad teid kui nagu omasid selles mõttes rohkem , et kuna te olete ka ise rulatajad . I don't et... know <laughs> , ma ei tea . tavaliselt on nad orienteeritud ühele asjale ja see on see disain ise nagu , et et üldjuhul , keda huvitab , räägib kaasa , keda ei huvita , ei räägi kaasa ja , ja üldjuhul ikka noored tahavad rääkida kaasa , sest see on park , mille nad saavad endale ja , ja seda nad hakkavad kasutama . on juhtunud olukordi , kus meil on vastas väga aktiivne inimene , kes ei, ei , kellele ei meeldi mitte miski , mis me teeme <laughs> . nii et siis on ka olnud tarvis leida ühine keel . aga ma ei tea , pigem on vist on tendents see , et meid usaldatakse , et äh, tavaliselt päris tühjade kätega me ka ei ole läinud , et et äh, disainimise protsessis me oleme toiminud mitmed , et mõnikord me küsime ette , et mida te tahate näha , millised obstaklid , millega te sõidate seal , mis on teie tase , palju teid seal on . siis selle info pealt me juba suudame ka nagu genereerida esimese kavandi , mille me oleme siis nagu sellele grupile ette andnud ja sealt on tulnud siis tagasiside , et tehke nii või tehke naa või muutke seda või see ei meeldi või , või absoluutselt kõik meeldib . et seda on ka juhtunud . et üldjuhul on , on kõik läinud hästi . milline see , ütleme see skate community üldse on Eestis praegu ? skate community on tegelikult kiiresti arenev . et äh, väga palju sõitjaid äh, tekib juurde aga noh , nagu , nagu ka igal pool , ta on pigem nagu tsükliline , et üks hetk neid võib tekkida nagu rohkem ja see ala on nagu super populaarne . aga mingi hetk siin viie aasta pärast näiteks see vajub natukene allapoole . aga no ikkagist need , ütleme nagu meie pro taseme sõitjad , need Need tegelevad sellega aastaringselt ja kogu aeg . et see on positiivne . aga kuidas need moevulud nagu selles suhtes käivad , et kunagi kooliajast nagu mälu , et oli väga suur liikumine BMXidega , eks ole , kõik ehitasid neid , kõik seal kohalikus selles vineerpargis sõitsid nendega . praegu nagu noh , ei käi selliste vanustega läbi , aga nagu ei paista neid eriti enam kui me räägime rulaparkidest , siis me ei räägi tegelikult ju tõesti ainult rulatamisest . et rulapargid on üldiselt suunatud neljale alale , need on siis trikirulluisud , rula , BMX-i ratas ja tõukeratas . trendidena on olnud liikumisi selliseid , et kunagi oli meil peamine trend rulatamine , aga kuskil kümme aastat tagasi tuli väga agressiivselt peale trikitõukeratas , mis andis sellele tänavaspordile siis , kuidas ma ütlen , uue võimaluse , sest harrastajad korraga tekkis palju juurde uusi ja just noori ja need tõukeratturid siis hiljem valisid endal teekonna edasi väga paljud , et kes siis läks rulatamise peale või kes läks siis nagu BMX-i peale praegusel hetkel ma saan aru , et meil on rulatajaid suhteliselt palju , tõukerattureid suhteliselt palju , BMX-i tegelasi on meil natukene nagu vähem ja sihuke trikirull uisutamine on suhteliselt kaduvas trendis . kuidas see on , et kas Eestis on , kui palju on Eestis nagu lapsi , kes natukene sellega tegelevad ja kui paljud neist nagu jäävad sellega nagu pikemaks ajaks tegelema ? no see on vist tavaline laste teema , et paljud lihtsalt trendi pärast võib-olla siin proovivad ära ja kui tunnevad , et see ei ole nende asi , siis nad liiguvad eluga edasi . aga ma arvan , et see protsent on päris suur , et on näha tegelikult noh , ütleme vähefiguure , kes on siin kümme aastat tagasi kuskil kruvikeskuses olnud ja tänapäeval juba mingisugune habemega <laughs> nooruk , kes ikka nagu sõidab , et neid on vähe , aga neid on olemas . kui suure nagu kirve viskab Eestis sisse see talv , sest noh , meil on vähe rulaparki , aga veel vähem on meil mingeid indoor rulaparke . et kui palju , kui suur see takistus on niisuguseks püsivaks harrastuse tekkimiseks nii-öelda ? olenevalt linnast . Tallinnas on suhteliselt kesi nende siseskeitparkidega , et meil on Pääskülas üks väike sisepark ja siis on meil Spot of Tallinn , eks ole . ja siis on siinsamas ah, Krõlli skatepark ka . ja see on suunatud ainult ulatajatele mm . -hmm. et aga Tartus just avati uus siseskeitpark , et see oleneb täiesti linnast ja sellest , kas , kas seal on võimalus noortele seda teenust nii-öelda pakkuda . Et näiteks Paides me üks aasta tegime vanasse ujulasse basseini äh, sisse , suure rullapargi ja terve noortekeskus oma tegevusega kolis siis vanadesse ujula ruumidesse . et see on hästi lahe nii-öelda aktsioon ja, ja tegutsemisviis , kuidas , kuidas vanale mingile ujulale anda siis uus suund ja noored sinna siis tegelema panna , aga muidugi see talv on meie sõitjate jaoks kindlasti päris keeruline aeg , et et kindlasti sõidetakse vähem siis aga võttes nii-öelda selle Soome suuna nüüd , siis kas seal on nagu ütleme , siseparkidega parem seis ja üldse , kas Eestis nagu , kas see on oluline asi , mida ajada , need sisepargid ? kindlasti on Soomes siseskeettparke kõvasti rohkem ju . no ma ei , ma isegi täpselt ei tea , ma tean ainult mõnda nagu need Kontula ja jah , sest me ei ela Soomes , me ei tea . no midagi on nähtud , aga selles mõttes nagu me täpselt ütleme e nii , et me ei ole täielikult kursis sellega , kui palju on Soomes siseski , siseskeettparke ja kus need on . olen eeldusel , et neid kindlasti on kohalike omavalitsuste suhtes rohkem kui meil Eestis on . praegu vist peamiselt tegelete väliparkide ehitusega , kui ma ei eksi ? me tegeleme kõige sellega , mida meil tellitakse ja rula , siserulaparki tellitakse vähe , et äh, jah , seetõttu oleme me rohkem väli parki ehitavad , aga kui me räägime sellest , mille , millega Kruvirämps tegeleb , siis me tegelikult ei tegele ainult rulaparkide ehitusega . et äh, meie nii-öelda tootevalikus on veel pamp track'id , bikeskill track'id äh, , igast minirämbid , väiksed siuksed atraktsioonid erakasutamiseks äh, kodudesse et see rulaparkide nagu fookus on meil natukene tegelikult ajaga läinud laiemaks , et , et tagada ta iseenda tegevuses rohkem stabiilsust tööde osas . aga need teised asjad , mis te mainisite , need ei ole enam betooniehitusega või on ka ? on , näiteks kui me räägime pump track idest , siis neid saab teha nii asfalteeritud kattega kui ka betoonkattega . aga siin mail liiguvad rohkem asfalteeritud kattega kui on küsimus , mis on pump track , siis see on rattarada <laughs> , mille peal siis sõidetakse erinevate ratastega ja, ja need koosnevad siis erinevatest pump idest , erinevatest kurvidest . sobivad sõitmiseks õigaste algajatele ja ka edasijõudnutele , et ka väiksed lapsed seal jooksuratastega saavad sõita , et selles mõttes on see , on see päris hea kuidas ma ütlen , toode võrreldes rulapargiga , sest rulapark nõuab üpriski tegelikult juba kogemust , et seal ühest elemendist alla sõita , teiseni sõita ja nii edasi . aga pump track on sihuke pampidega ehk siis nagu lainetega ja kurvidega , et sa ei pea tegema eriliselt olulisi nagu trikke , vaid sa sõidadki lainetest üles , lainetest alla ja kurviga tagasi ja nii edasi ja nende pampide vahel saad sa siis pumbata liikumises endale kiirust niimoodi juurde ehk siis ratturid näiteks saavad seal liikuda täiesti noh , ilma väntamata , kui nad oskavad ära kasutada selle raja kurva ja pamp . aga hiljuti tegelikult ju laienesite ka Soome oma äriga . kumb see suund mm. nagu üldse olulisem on , kas üritate kuskile välismaale laieneda oma selle põhiasjaga või nii-öelda neid teisi tootevaliku asju Eestis laiendada ? no pigem on see suund ikkagist rohkem välismaale suunatud me oleme oma kanda tugevasti Eestis kinnitanud ja oma positsiooni kavatseme kindlasti hoida , aga Eesti on väike ja me tegutseme väga spetsiifilises valdkonnas , ehk siis kui töö liigub , siis me kõik teame sellest ja iga töö on tähtis . ja tööd liigub Eestis suhteliselt vähe , kui me võtame võrdlusena näiteks Soome riigi või mõne teise Euroopa Liidu riigi , sest me oleme lihtsalt nii väike riik . aga Soomes jah , me sisenesime kaks aastat tagasi tegelikult sinna turule ja läksimegi otse riigihangetesse . siis me tagantjärgi saame iseendale öelda , et ainult et me oleme hullud peast , et me võtsime sellise nagu riski ja vastutuse lihtsalt teha , hüpata täiesti võõras kohas vette , täiesti , täiesti keerulistes juriidilistes nagu tingimustes hakata seal midagi leiutama , tundma , et absoluutselt selle riigi mingisuguseid seaduseid või mida iganes ilmselgelt me kohe oma esimesed kaks hanget võitsime , võitsime edukalt . selles mõttes tegime head pakkumised ja riigihanke lepingud täitsime ka ära ilma suurtemate probleemideta . ja kui me sealt ära tulime , graniitpinnase pealt , siis lõime üksteisele nukid ja ütlesime , et me oleme ikkagist tegelikult rajud tegelased , et me niimoodi noh , hullult hüppame võõras kohas vette aga kas sellest nii-öelda võõras kohas vette hüppamiseks , kas sellest on mingi eriti siuke naljakas või absurdne lugu ka , mis kohe pähe tuleks ? muidugi , aga ma ei saa sellest otse-eetris rääkida , vaid otse-eetris , vaid saates rääkida . võõras kohas siuke vette hüppamine pakub väga palju seiklusi , ütleme nii , et närvivapustusi , täielikke mental breakdown'e , üksteise proovile panekud , sa tõmbad endale kaela hulga jama ühe nagu liigutusega , kui sa paned riigihankes näiteks send ja sa võib-olla ei tea nagu , milles sa täpselt nagu ujud või millesse orienteeruma pead . ja , ja sealt äh, jammast välja ujumine on eraldi kunst , mille me oleme siis ka natukene võib-olla siin selgeks saanud , aga eks see ole nagu , me oleme mõneti nagu adrenaliinid chunk'id vist , et äh, meile meeldivad väljakutsed <laughs> ja , ja me selles mõttes koos ei karda elu , teinekord kardame , aga , aga võõras kohas vette hüppamine on meil toonud väga palju seiklusi kaasa nii halvas kui ka heas mõttes uh . -huh. kui vaadates nagu nüüd , kui te olete mõne aasta juba seal tegutsenud , siis kas see kogu see risk ja kõik see , kas see on ära tasunud ? jaa , kindlasti . me oleme ma harjun nüüd ütlema üksteise kohta seda , et või üldse enda toimetamise kohta seda , et me ei ole kindlasti need , kes me olime eile . et meie , me areneme inimestena ja tegelastena selles mõttes , et nagu päris meeletul kiirusel . meil on õnneks antud kaasa head pead ja tahe teha ja , ja , jah . aga kas teil on lähiajal plaanis veel mõnda riiki peaaegu ette hüpata ? kindlasti ettevaatlikumalt , kui me seda oleme siiamaani teinud , sest kogemust on meil kõvasti palju rohkem , kuidas toimetada , aga hiljaaegu me hakkasime tegutsema Rootsi suunal ja seal on meil koostööpartner , kes meid siis nagu kohalikes hangetes näiteks vahendab , mis , mis teeb selle protsessi meie jaoks palju lihtsamaks , et me ei pea tundma kohaliku riigiseadusi , maksuseadusi ja , ja nii edasi , et jah , et meil on eesmärk leida rohkem koostööpartnereid erinevatest riikidest , kellega siis teha riigipõhiselt koostööd , et mitte endale nii palju vastutust ja tööd ja koormust peale tõmmata . ma küsiks selle kohta , et Eestis on allpilm , et te lähete veel põhja poole , et miks te seda nagu veel raskemaks teete endale ? me oleme tootearendusega siin tegelenud ja muutnud oma tooteid selliseks , et me suudaksime neid sihtriigis võimalikult kiiresti ehitada ja püsti panna , et me oleme selle kallal siis nii-öelda mõelnud ja , ja töötanud , et meie tooted on sellised , et me ei pea seal külmas ja kõledas kohas kaua viibima . jah . kas millalgi on plaanis ka teha nagu elu lihtsamaks ja minna kuskile soojemasse kohta ? see on meie suur prioriteet . see , see oleks tegelikult jah number one asi , mida teha , sest et sellisel juhul me saame ka talvel ehitada kuskil välismaal . aga hetkel hetkel meil valmibki meie kataloog , mida , mille , mille müügiga me nüüd hakkame tegelema ja , ja ükspäev me sinna jõuame . meil on valmimas , nii nagu Dmitri rääkis , meil on valmimas meie esimene kataloog , kus meil on tooted kuues erinevas kategoorias ja , ja kokku on meil tooteid circa üle saja . ehk siis ja need ongi meil tootearenduses välja töötatud niiviisi , et me suudaksime eksportida neid võimalikult lihtsasti . et kui näiteks klient teeb meile Hispaanias tellimuse , siis me suudame selle kiiresti siin nagu toota või siis ettevalmistusprotsessid siin kiiresti ette valmistada , et me saaksime seal Hispaanias siis võimalikult kiiresti selle pargi või siis selle rajatisi , rajatise või selle atraktsiooni nagu püsti panna , et me oleme tegelikult tagataustal selleks valmistunud väga pikalt . aga kas ma sain sõna õigesti aru , et selle kataloogi point on nagu see , et te saaksite hakata nagu üle-Euroopa lihtsalt müüma ilma nagu laienemata noh , ütleme Soome ja eraldi nagu igasse riiki ? ja , selle eesmärk on see , et me leiaksime siit riigis endale koostööpartnerid , kes siis hakkavad meie tooteid siis vahendama , kas siis riigihangetes pakkuma neid või siis , või siis kohalikele omavalitsustele , kuidas iganes aga kuidas siin paistab Euroopa riikidest üldse , kas te olete nagu uurinud , kus seda kultuuri kõige rohkem on , kus seda turgu kõige rohkem on ? tegelikult Euroopas enam-vähem igal pool on kõik need alad nii-öelda populaarseks nagu , populaarsemad kui , kui siin Eestis , et , et kindlasti võimalusi on , aga neid lihtsalt peab otsima . pigem on Eesti niisugune tagasihoidlik riik antud vallas ? aga kas teil on nagu noh , Eestis ilmselt te ei ole teisi firmasid , mis ehitavad nagu ainult skatepark , et kas nagu Euroopa turul on teisi siukeseid , kes nagu keskenduvadki ainult sellele ? ja väga palju , aga igalühel on endal oma erine erinev ärisuund ja erineva strateegia . et äh, eks siis näis , kuidas me seal konkurentsis hästi nagu hakkama saame aga ütleme nii , numbrite poolest siin ärikäigus käia , et nagu tihtipeale ei ole kasumlikud ettevõtted , nii et te olete nagu erand selles mõttes . kus teie nagu plaan üldse nagu majanduslikus mõttes , viie aasta perspektiivi näiteks , et kuhu te nagu jõuda kavatsete ja kui nagu Euroopa poole minna , siis kes üldse seda asja ehitama hakkavad , kas teie enda meeskond käiks näiteks seal kohtades , kuidas te seda asja korraldaksite ? ja kindlasti meie meeskond hakkaks äh, seal käima kuid alati on võimalus ka näiteks õhitusobjektidel ju abilisi kohalikest nagu leida . aga viie aasta pärast , no eks vaatame , sinna aega veel on , onju , aga plaanid on suured ja meie selles mõttes nagu tahame ikkagist ehitada palju . aga mis teie siuke , ütleme , unistuste turg või siuke kõige-kõige suurem maasikas oleks , mõeldakse näiteks USA-le äkki või ? võiks olla siuke , keegi ka . pole mõelnud . <laughs> <laughs> no kuna me alles praegu nagu plaanime hakata nagu sinna välismaale nagu liikuma , siis äh, , siis äh, ikka peame rohkem seda analüüsi tegema välismaa maadest , et hetkel nagu me seda otseselt nagu teinud ei ole . ma küsiks siis selle koha pealt , et äh, kas teil on ka nagu mõtteid , unistusi , et laiendada oma nagu tootevalikut , et et kunagi näiteks teha nagu mingi sihuke täislahendus , et teete oma mingeid board'e ja asju ka ? tegelikkuses me oleme praegu ellu viimas oma suurt-suurt unistust . see , mille kallal me oleme siin viimased kaks aastat tootearendusprojektina töötanud , ongi meie mitmete aastate ja seni tehtud ja käidud tee tulem ja see on olnud , selle projekti elluviimine on olnud väga mahukas . tööd on olnud äärmiselt palju , me oleme kaasanud mitmeid erinevaid põnevaid inimesi ja , ja see ongi tegelikult suur unistuse täitumine , et kui see üks hetk jõuab kataloogina , paberina , paberil laua peale , siis me saame tegelikult öelda , et me oleme ellu viinud oma lapsepõlve unistused mõneti ja samas ka oma senised teadmised kokku pannud ühe köite vahele ja see ongi meie äriplaan tulevikus . see Kruvi-Rämsi teekond on olnud meie jaoks väga põnev , noh , kui me võtame kokku selle , selle nagu ajaliini ja selle teekonna , kuidas me Dimitriga mingis Pirita rulapargis tuttavaks saime , kuidas me hiljem aastaid koos sõitsime . Kruuvikeskusesse sattusime lastele laagreid esimesi korraldama , hakkasime Eestis trenne tegema , pitsat tegema , siis puhkasime ja siis ja siis nüüd siis oleme jõudnud rulaparkideni ja , ja see , millega me tegelikult täna tegeleme , siis me oleme tegelikult ju jõudnud sellega päris kaugele , et meie betoonist jälg jääb maha väga paljudesse kohtadesse , et et selles mõttes ma arvan , et ma räägin siin kahe eest , kui ma ütlen , et me tegelikult teeme täna seda , millest me unistasime , maast madalast . see teekond on kihvt , väga arendav , me igapäevaselt kasvame , sihid on meil silme ees , tahe on teha ja , ja ma loodan , et ka nagu maailma energia nagu selles mõttes meie poolt , et , et lõpus , kui me suudame oma selle kataloogi laua peale panna , et siis energiat on meie selja taga ja , ja teie uksed on meile lahti . et selles mõttes meil on hea meel , et me teeme täna seda , mida me teeme . väga kena , aga meil on siin ärikäigus on siuke traditsiooniline lõpuküsimus , et äh, palun rääkige kõige lahedam lugu oma ettevõtte suvepäevadelt , palun . no ma pean ütlema , et meil ei ole suvepäevast <laughs> . no mõned muud firmapead siis <laughs> . meil on talvepäevad <laughs> . ja need toimuvad tavaliselt jõulude ajal kuskil aga ma siinkohal tervitaksin kõiki kruvirämsikuid , kes on kunagi meie meeskonnas olnud ja kes täna veel on ja kes ootavad ka täna , selle aasta talvepäevast , et äh, on olnud vinger <laughs> . aga me , meil ei ole erilisi traditsioone või selliseid äh, momente , et me võtame oma tegevuses kõike suhteliselt äh, vabalt , et äh, kõige vägevamad peod on olnud meil enda kontoris või laoruumis džentseipingi vahel vineeride vahel mängides pinksi , kuulates muusikat kuni varajaste hommikutundideni , kuni kodus , <laughs> et meid otsima hakkavad . et selles mõttes tervitused teile , gruvirämsikud ja teeme , teeme jälle . tšau . aga aitäh tulemast teile ja aitäh kuulamast . aitäh, aitäh. . rikei